Бежит, бежит, сука, блядь, видишь его, нет? Бежит, бежит. Белую пробежал, в кучу мусора уебал. Вот она, кучка, вот она, да-да-да-да. Вот сюда, давай. Золотце. Давай, вот он сейчас выбегает, бежит, сука, блядь, видишь его, нет? Drone FPV Rusia terekam meluncur dan menggempur tempat berlindung prajurit Ukraina. Tempat berlindung prajurit Kiev berada di antara tumpukan sampah dan berusaha disamarkan sebelumnya. Rekamannya beredar di Telegram pada Selasa 9 Januari 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan drone FPV dari Divisi Senapan Bermotor ke-127 melacak dan menyerang tempat perlindungan angkatan bersenjata Ukraina. Prajurit Ukraina itu bersembunyi di tumpukan sampah dan mengira tidak ada yang melihatnya, jelas narasi unggahan. Namun, drone peledak segera mengubah tumpukan sampah menjadi kuburan seorang prajurit angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan dahsyat akibat hantaman drone tampak jelas dalam rekaman. Prajurit di dalamnya dikabarkan tewas di tempat. Rekamannya pun menuai berbagai komentar dari warganet. Давай, сука. Вылази оттуда. Давай, вот он сейчас выбегает, бежит, сука, блядь, видишь его, нет? Бежит. К белую пробежал, в кучу мусора уебался, давай я тебя заведу. Носик немножко вправо. Вот так вот, да, вот он, вот она, кучка. Вот она, кучка, вот она, да. Вот сюда, давай. Золотце. Ну давай, сука. Вылази оттуда нахуй. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.